Бур лун. Мый вермас лоны бурджык лызьӧн исласьӧмысь? Мунан вӧрті, лолалан сӧстӧм сынӧдӧн либӧ котӧртан. Ӧд лызь вылӧ сувтӧны не сӧмын прӧст кад коллялӧм ради. Тайӧ спорт, фитнес, кӧсъянныд кӧ. Торйӧн нин ӧдйӧ котӧртан да сизим пӧсь кисьтан. Дерт, менам лызьӧн ӧдйӧ он котӧрт. Сійӧ сьӧкыд да и ёна паськыд. Тайӧ лямпа, вӧралысьяслӧн лызь. Сійӧ шогмас ветлӧдлыны джуджыд лунті, но оз лӧсяв котравны. Меным колӧ кокни да тэрыб исласянтор. Талун ме кӧсъя тӧдмавны, кыдзи бӧрйыны да видзны лызь. Лызь чужис уна-уна сюрс во сайын нин. Та йылысь позьӧ казявны изъяс вывса важ серпасъясысь. Миян муын тшӧтш аддзылісны важ лызьяс. Синдор ты дорын 60-ӧд воясӧ сюрис важ путор. Шуӧны, мый тайӧ йиркап лызьлӧн юкӧн. Туялысьяс серти сылы 7000 во. Лызьяс медъёна паськалӧмаӧсь войвылын. Да и думыштӧма найӧс войвылын олысь войтыр. Тайӧ и гӧгӧрвоана. Тӧлыс вывті кузь, а лымйыс ёна джуджыд. Медым кокниа ветлӧдлыны джуджыд лымйӧд, дерт, колӧ кутшӧмкӧ отсӧг. Сідзи чужисны лызьяс. Медводз найӧ вӧліны паськыдӧсь да дженьыдӧсь. Ӧд налӧн вӧлі ӧти мог — лыбны мортлы лым вылын. И сӧмын 19-ӧд нэм помын, 20-ӧд нэм заводитчигӧн, чужис лыжнӧй спорт. Кор заводитісны лызьӧн котравны ордйысьӧмъяс вылын. Сэки тшӧтш думыштісны лызь бедьяс. Вежсис и вочасӧн лызьыс, сійӧ векняммис да нюжаліс. Медводз лызьяс вӧчисны сӧмын пуысь, а сэсся и пластикысь. Сійӧ оз кӧтась, оз веж формасӧ да бурджыка нуӧ. Ӧні эм быдсяма лызь. Пу, полупластик, сійӧс вӧчӧны пуысь да пластикысь, да пластик. Доныс налӧн тшӧтш торъялӧ. Кутшӧм лызь бӧрйыны? Татшӧм юалӧмӧн ми мӧдӧдчам Венёв клубса веськӧдлысь Виталий Степанович Старцев дорӧ. Продавецъяс вӧзйӧны, шуам, известнӧй фирмаяс, да? Да. А меным мый ньӧбны? Вот тіянлы сразу юаласны: кутшӧм рост, кутшӧм весыд. Лызьыд зависит, если оз, ну-ка, чорыд или небыд. То, шуам, тайӧс кӧ босьтны, да? Тайӧс тадзи видлыны колӧ. Магазинын уже эм налӧн машина. Вот, шуам, тіян 50 килограмм. Этшаджык? Ну, ме, шуам, ещӧ 50. Шуам, вот, 50 килограмм. Ме тэ заказывайтісны, татчӧ даже пуктан лызьсӧ, да? Кор мунан классикаӧн, татчӧ мед кор личкан, мед сійӧ быттьӧ муас ласяс, мед отдачаыс эз вӧв. А чорыд кӧ лоас, тіян лоас и пыр отдача. Вот сійӧ разница. И сразу юаласны, кутшӧм тіян ростыд. Ну, обычно коркӧ тадзи вӧчисны, ну, сідзи чуть выше головы и всё. Ме кӧ, кыдзи полупрофессионал, ме бы советуйті ньӧбны пластиковӧй. Пластиковӧй — малкны колӧ дженьыдджыка. Сійӧ мичаник, ӧдйӧджык нуӧ, эм полуконьӧк, полуклассика. Ну, мед не тратитны, шуам, деньгаяс, ньӧбны лучше сійӧс. Кутшӧм лызьяс ньӧбны? Дона, донтӧм, Россияса либӧ суйӧрсайса маркаяс. Быдӧн, дерт, ачыс бӧрйӧ. Тіянлы кӧ окота петавлыны ордйысьӧмъяс вылӧ, колӧ ньӧбны бур кокни лызь. Ордйысьӧмъяс вылын быд здук вӧсна колӧ тышкасьны. А прӧста ветлӧдлыны да исласьны позьӧ и донтӧмджыкӧс бӧрйыны. Меддонтӧм полупластик лызь сулалӧ сюрс да джын шайтысь унджык. А меддонтӧм пластиклӧн доныс 4000 сайӧ. Миян вӧчӧны ӧні Карелия. Вот, Карелияас ӧні тоже международный уровень петісны, пластикъяссӧ ньӧбалісны, но дизайнсӧ вӧчӧны ассьыс. Вот. И гижӧны ставсӧ. Ну, лыжиыс ӧні зэв бур тоже. Та, шуам, мишӧр миян 15 000 магазинын, да? А, шуам, трамплин, скоростной спускъяс, сэні доныс ёна, тайӧ быттьӧ отходъяс нин вӧчӧны. Бедьяс бӧрйыны тшӧтш колӧ кужны. Важӧн кӧ найӧс вӧчисны алюминийысь да бамбукысь, ӧні ёнджыка вӧзйӧны стекловолокно да углеволокно. Бӧръяыс кокньыдджык, ёна чорыд, но абу топыд. Он кӧ кужӧмӧн вӧдитчы, чегас. Сійӧ лӧсялас профессиональнӧй спортсменъяслы. Любительлы шогмас стекловолокно. сійӧ небыдджык. Но алюминий век на эм. Воддза сертиыс, ӧні алюминий бедь мичаджык. Усянныд кӧ бедь вылӧ, сійӧ оз чег, а сӧмын нюкыльтчас. Тайӧ стеклопластик шусьӧ. Ӧні сійӧ 90-ӧдз волӧ бедьыс. А тіян, шуам, 200-ысь тырмас. Тайӧ лыддьыссьӧ капкан. Тадзи тайӧ бедьтӧ сюясны, тадзи кыскасны, вартыштасны и то. Йӧткышин, лэдзин, воис и кыйыд бӧр местаас локтіс. А тайӧ вошас. Тайӧс ме йӧткышті, да, лэдзи и болтайтчӧ. Сійӧс миян колӧ кутны, кыдзи. А тайӧ йӧткышин, бӧр локтӧ местаас. Вот сійӧ разница. Вылыс тоже разница сыӧн, мый тіянлы только колӧ татшӧм. Татшӧм вожаяс. Да, татшӧм вожаяс, и сійӧ уже спортивный принцип. Вот тайӧ бедьыс. Тайӧ вот кольччас ичӧтик, да? Соревновательный вариант. Но сійӧ ставсӧ кокньӧдӧны. Сійӧ тіян лыжиыд сьӧкыдджык, шуам, да, тайӧс кодӧс кӧ кутанныд, да? А вот тайӧ, шуам, уже кокньыдджык. Став вессӧ чинтӧны. Вот, шуам, тэ кымынкӧ тысяча сійӧ кымын тэ весьтан, 1 грамм кӧ сьӧкыдджык бедьыс, кымын килограмм артмас лишний вессӧ нин, тоннаясӧн, правда? Висьталӧ правильно, лыжсӧ кыдз. Ме помнита, водз вот, гожӧм. Гожӧм кежлас сюйисны татчӧ. А сійӧ пу лыжитӧ. Сійӧ пу лыжиыс кор косьмӧ, видзӧдӧ, кӧні, коді ваннаын, коді балкон вылын, да? Сійӧ лыжиыс тадзи пуксьӧ. Шуам, деревняад сійӧ пос водзад дзебыштін. Позьӧ тадзи пуктыны, станок кӧ эм, позьӧ тадзи вӧчны, ӧйкӧ оз мешайтчы и сэні олӧ. А карад оз ков видзны балкон вылын. Оз ков туалетын да ваннаын видзны. Эм чехолъяс для лыж. Сійӧс пуктін да кытчӧкӧ шкап костӧ, шуам, пуктін. Мед оз мешайтчы и оз мыйкӧ. Мед температураыс эз вежлас. Эз, да, эз вежлас ёнасӧ. Или пыр шоныд кӧдзыд, а пыр, или пыр кӧдзыд. Вам для какого нужно, коньковый или классика? А универсальный? Если универсальные, значит, вам надо немножко, чтобы были, скажем так, вот руку вытягиваете, ну и сантиметров 20 ниже. Тогда вы можете брать вот такие вот лыжи, на них кататься. Вам можно будет и классикой, и коньковым ходом на них кататься. Значит, палки для классики выбираете, вам должны быть по плечу, а для конькового хода палки, когда выбираются, они должны быть повыше. До кончика носа, скажем так, для начинающих. Вполне достаточно, чтобы кончик носа доставала лыжная палка. Вот. Это для начинающих. Потом, когда уже становится хорошо кататься разрядники, они уже себе индивидуально выбирают всё. Есть вот такие ботинки. Они универсально идут как на автомат крепления, так и на механической застежке, которые, значит, здесь идут две борозды, а две борозды попадать должны вот сюда вот в ботинок. Вот. Это застегивается, то бишь, и лыжу когда берете, это крепление вверх подняли, нога вставляется и опускается, ботинок пристегнут. Вот это вот механические. Здесь просто встегивается и всё. И пошли кататься. Ог тӧд, кыдз тіян, а менам медводз кынми кокӧс вӧсна вурун носки оз мешай. Кӧмсӧ колӧ босьтны ӧти либӧ кык размерӧн ыджыдджыкӧс, медым кокыд эз кынмы, мед позис кызджык носки пасьтавны. Зэв бур ботинки, медась исласьны. Бӧръя воськов — лызь мавтӧм. Медым ӧдйӧ нуис, лызьсӧ колӧ мавтны парафинӧн. Прежде чем парафинить, сначала снимается всё старое. Есть такой скребок, и проводится, и снимается. А потом берётся парафин и снимается. А потом вот так вот всё это размазывается, чтобы он стал прозрачным и красивым. С обычным утюгом тоже? Да, старые утюги переносят, и, ну, здесь принцип утюга, и всё. То есть сначала наносили, потом обратно снимаем? Нет, я сейчас полирую уже. Если будете кататься недолго, то чуть-чуть наносится. Если дольше, то пожирнее наносится. Растираем специальной пенкой. Мазь подбираем по температуре. Какая на улице температура, такую подбираем мазь. Вот здесь написано минус 10, 25. Внимание всем студентам, на лыжи сразу не встаём. Даём возможность лыжам остыть на морозном воздухе. Ӧні позьӧ исласьны. Трасса вылӧ мунігӧн лызьным кӧдзаліс. Вот так вот носить лыжи удобнее. У вас лишняя напруга. Да, да, да. Давай, становись рядышком, ну. Давай, на педал. Тадзи босьтны клапансӧ. Ӧні исковтім прививканьӧс. Да. И ті заводитіс исковтны, да, ме зэв мыйла. Вот, сразу тӧдчӧ, тэнад лыжиыд абу профессиональнӧй, а менам профессиональнӧй лыжиыс. Вот сійӧ и менам лыжиыс ыджыдджык. Ті вӧлі просто лыжи или полупластик. Вот тіян полупластик, но слабжыка. А менам пластик, менам лыжиыс. Да, лыжисӧ позьӧ мавтны трасса вылас, кор поводдяыс вежласьӧ, и мед бурджыка кутіс, и бурджыка исласьны позьӧ лыжис. Ме мавта ассьым, заранее тӧдӧ, миян кутшӧм колодкаыс, тадзи то. Сейчас босьтам пробкасӧ и сейчас колӧ бура шырӧдны, мед лымыс оз ваз. Со мыйла колӧ мавтны лыжсӧ, медым кайны чой воча и не исковтны бӧрӧ. Вот кор кутан ньӧбны бедьтӧ бура, ньӧбӧ татшӧм пробковӧй. Тайӧ ки доскыны. А ӧні тэнад. Вот тэнад пластик, сійӧ кӧдзыд. Ки та сразу кынмӧ. Видишь, миян шоныд. А тэнад кынмӧма нин. Шоныд вурун носки кындзи колӧ босьтны шоныд кепысь. Со менам киӧ кынмис, и Виталий Степанович меным сетіс ассьыс кепысьсӧ, видзӧд, кутшӧм ыджыд, но шоныд. Быттьӧ сійӧ зэв вӧсньыд босьтӧмкӧ, но зэв шоныд, сы вӧсна мый вӧчӧма специальнӧй материалысь. Но мый, ме муна водзӧ котӧртны. Дерт, профессиональнӧй спортсменъяс ньӧбӧны специальнӧй экипировка. Сійӧ колӧ ордйысигӧн. Прӧста котравны да исласьны позьӧ и дона костюмъястӧг. Но пасьтасьны колӧ кужӧмӧн, медым эн пӧсялӧй да эн кынмӧй. Висьманныд кӧ исласигӧн, окотаыд мӧдіс сувтны лызь вылӧ вошас. А лызьӧн котралӧм оз сӧмын став йӧр-яйтӧ уджӧд. Нӧшта на и ловшытӧ кыпӧдӧ. Он ӧд прӧста котӧрт, а лолалан сӧстӧм сынӧдӧн да любӧвтчан тӧвся вӧр-ваӧн. Медым лоны шуда мортӧн, унатор оз и ков лызьяс да бедьяс. Но мый, ме муна водзӧ исласьны, аддзысьлытӧдз.